ungaxoxela indaba ongayazi, ngicela ungathwala izandla ekhanda, ngicela ungamangala. Mina ngaxoxela indaba ongayazi, ngithwalisa izandla ekhanda, ngicela ungamangala. Sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni, ngoba ngihlale nginethemba ukuthi ngizobona. Sengahlale ngiphethe isithombe sakhe ephaketheni, phela inhliziyo yadumagquma mangibona. Uyajabula umphefumulo kimi ufana nesifube, ngathi ungahlala useduze nami. Uzungikhonzele bafweni ukuze ubaxoxele ngelinye ilanga njengoba usibali. Ufuna ukuba usibali, le ntombi kumele kube yami. Ufuna ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Mina uma ngivuka wedali, ngicabanga wena ekhanda lami. Yazi uyazibuza-ke manje, why ngingaqondi ngikutshele le ndaba. Hayi ukuthi ngiyakusaba indlela engihlonipha ngayo, angifuni ukuthi ngamanga leni into eyenzakalayo. Ukube nginamandla bengizovele ngifake emaphepheni, vele udume umhlaba wonke njengosheleni. Hlanyiswa isithombe sakho lesengisiphethe ephaketheni, isona esingenza ngibona impilo esangidlalele emhlabeni. Mina nginalutho esandleni, ngizokupha okusenhlizweni yami okunaphakade. Bahlale bengibuza abangani bethi wayi ngingasiloyi lesithombe sakho. Uyajabula umphefumulo kimi ufana nesifube, ngathi ungahlala useduze nami. Uzungikhonzele bafweni ukuze ubaxoxele ngelinye ilanga njengoba usibali. Ufuna ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Ufuna ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Sengiqala ukuhlukana ngamehlo engqondo usuku lamalobolo, obviously ngizobe senginemali eningi, ngiyosipenda wonke umholo. Suyongixolisela kabomndeni, mina ngizwane ikolono, mina ngiyabhadala. Sengisho ukuthi noma bengakhalanga, uthando lakho lufana no-amen enhlizweni yami. Ufika njalo mangithandaza, ngithi mhlangayebe inhliziyo yakho ngalolo suku lokugijima ifeni. Umjuluko uyobusehlele ebusweni bafweni, mhlangidla amanzi lorithi. Sekumele babize umfana omncane ngosibali, isimo sobe sixoxa ngaleso sikhathi kuyophiminoli. Angibona laba bathi khona engizokwenza khona, ithembisi masiphelile. Uyajabula umphefumulo kimi ufana nesifube, ngathi ungahlala useduze nami. Uzungikhonzele bafweni ukuze ubaxoxele ngelinye ilanga njengoba usibali. Ufuna ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Ufuna ukuba usibali, le ntombi kumele kube ngeyami. Uma ngaxoxela indaba ongayazi, ngicela ungathwala izandla ekhanda, ngicela ungamangala. Mina ngaxoxela indaba ongayazi, ngithwalisa izandla ekhanda, ngicela